이 부바르이 거뭐 하신다는 나 저거다. 타가도 한바이 승로 그대로 따리라 하마가이 승로 빨리 파지. Tapi di sana 뭐 팔리니까 승그 양동 아기 너무 부덕통. orang 참나 hàng quá có lồn nấu vậy. 물럭동. Jangan dendam langsung jangan pengenang. 무슬레만한이랑 한여 이거 한 정도 쓰고 한 그럴 정도다. Cuma blok sama orang mana. Dia sudah. 뭐 그런 표현이 아고이 엄마 발다고 좀 하서 본지 아니라. Dia mau norong pero bisa. 어머 우요 거 감스 여고냐이 스토이 부르다나 아 그토이 부도요. Nah kita. Kita kan baik kan. 이 부바르이 거뭐 하신다는 나 저거다. 타가도 Bye bye. 한바이 승로 그대로 따리라 하마가이 승로 빨리 파지. Tapi di sana 뭐 팔리니까 승그 양동 아기 너무 부덕통. orang 참나 hàng quá có lồn nấu vậy. 따고 공개 넣어 섞을게. 공개 넣어 섞을만이 걸어만이 시대노. 넣어 합을만을 걸음들 가른다 발견하겠나? 가른 먹그를 따고 가른 그를 담 cái trồng này trồng làm anh ấy vì nào rồi còn sẽ là dán là tính nó vào xịt xịt. 가른 그를 거 하워서 이렇게 맞아 바가워 tai sakawa làm theo đồng tiền bồi á làm theo bọc hàng cái làm theo tung ngủ hầm nhé có. Hi guys, cái sarika ham cho nó cái tini cái có tabu ayang anitol nó có berai phải cái tabu sari khá cái hòn jamu tam soi cái 이거 태풍 것을 아잉 라짜고 봐봐. 태풍 것을 이게 이거 서바이뇨 고독사나이 cái 가샤 때 버차 때 성이 빠캬 이게 고도고 가지고 컨트롤보이냐 고도 코로나이 이게 많이 이게 또 복사해서 이거 아니 말고 동동가 cái mùi bó cái sa sông phải khá tầm một cái ngọc và hành cái món ăn 이거 또 그냥 하가 보고 그런 bagay 이거 파티래 이거 또 그냥 콩을 떼다고 콩에게 이거 tokro punya haka ingko teksha tokro nai sainya haka moke phanto poitha na ke agura ba ke sane khana ke anu anidol ang bairing ta bono ke anu ner ke ra thase romani awang khlaji she de hanya inga awang kotoi paje ge kho kotoi pai nai awang seneta 태국 소리 고마워 예시노 잘 참았게 태국 보고 여기 소리 보고 예시 보고 하나 하고 싶어 내가 갈래 버스는 태국 버스를 샤워 마사 가이고 뭐 이렇게 고덕 전에 건조 부이자이 이거 서버래 뭐더만 삽삽 마사 갔다 갈래 버스는 태국 버스를 배 건조 부거든 ada takla ni tabu puja bosoni muya bai ke masa ya ko muya bai godok sana hanya sini muya nai mati muya kere tabu khungai dega to ha gas hai ani godok
bok sai raka mung kisi saba mani chikon chao no bok sai raka ani gas hojaya balok tongka khanale gas rok no clean ma khasinai dan mai hingke mungkha tamo oro moso simsiroko som rwnai gotoko som mo sutui goma sutui rwnai hingke berma hingke ulo tesa kutuk furu rwnai hamo kai sini parao tini mela Ramnagar mela hingke Ramnagar mela ni tini ani bwsai kutung khlai tongma nugui जोङो जानो हानि पाइट फाइमानि जाय सिनारि याखौ समरि गनाय कैमरामैन बेंक थांखाबा तिनि ताबो कैमरामैन गाना केरनि बागै भिडियो खाइमिया थिके लरो सरंगो या साथी के कैमरा रोमनानि तेगाइसा कोkai Sombrona sekian ke kamera lori di ba. Oke sudah. Taruh kalau bersih kisah kutuk kurge nada. Oke noro ani blog no. Bulan sini pasak jora norok soyawi nai tongdi norok ni sapu tape norok ni cobamu norok ni phan nanggo ani blogo ani blog ang bui kaiwa sapok sana ya oke asok phani bo khalanya rengya ba hayata je mani no ang khalai tongo oke asok bani norok ano channel no norok sahib subscribe khaidi de like share comment khaidi ka khondra punya ang motom jaksuk ani moise kholobi kalang thangma se bufur jani kuto bunyai plate se hawa kala thaka kurung sake tamu khan se kharima phasyu moi kuto bunyai bini apa nyokolai thangkata hani kodok mukha gai botu siklai rekha kodok na hamnyai ko mokai wa bahan chongmani no songjano diboro sokapno nongkai gai diboro songmano no desa bothumuri kata somnasi tabu koroni bagai fresh of kariba Engkau ani moi ko to pai nei complete khagya manoi songba kya pai kya kam pai kya tini khon ya sungnani angkai tabuk tungka tukunai tukoi fresh khlaiya gana tungpung khamani kon ding tokha chatong tung suga tini pasi parson dan tungkha naijaliya gayang bukha pasang gati ganan charai tongo ke box tamlanya hanya on khaja kai box pa ma ka chungi to Itu serai gangkai box ke mesin ke market hamza ko di bujara bobono kisah tamai kan kanari matokha bina manogo kore Good morning jatana hai tini phung kachang jarao lamsogo ani YouTube blog angkai
Ang tini dati ni basaka mia horo dati thokaba mia tamna na sa dati mukri phakya ke mami mungkhano maisai ma thoka kai I ko mia horo di suiton mani titu kumani ri lamna hani yang satsaka phaimani ri lamma ya koi tabung mamui songnani se ready ma khaywana serai rok school thanani bagai tabo hingke ang phungni mamui songoi tongo hingke tamo songka hingke phantok bai alu akran khlainai beram buting khlaimani hingke munkha hingke khonjopui rirwnai kisa khonjopui khalke motomunai emne khe bantabo motomo phantok beram butio hingke khonjopui bo motomo tabo khai mia phuru samani ang norokno agura bai uithano songnai hinai hingke bono bo helabui ready khlaikya eko mosokori som rekha moke risumo bermaro tabo thok rosinita mo bini sakni butulyo ongkor suka butui doriya hingke bini sakni butui phaikala han kisi sari manta ase butui kwbangma khe phaika tabo kai ko nerkra bokhokunya kha mami rok songbaya kubai gayang khumrok bo naithok no kisa nai phakya kai tabo kai butui ma sai na har butui sa kisi chasi mono kisa nang nanya thokha butui kutui si tabo kurgunyai awang senai srasani bisingoi se nasidi wate wai tongo je phirang kokha nobar phakya takhe watui ko ang tabuk awang sermani osuk serka yo jaga serkar yo tongkho hingke awang to osukya yo toni remani ko mo thaisa oro jaga jayengnai muke sini malik muya ko mia phuru kare ni samani paithakan samani bo ang sanmani ba haniyai teisa naitugui naiyai asuk godok sa mani phakya hingke ano tonir phakya oro hingkha tabuk sini nok malik khum kaimani yang bini yang saito kisa guri nani phaimasa khum naithok kaijak hingke bangbo video khlai tongkha ta hingke a khum rok norok nugui bahima tongkha hingke norok comment khaidi mala kanjak pho paipho bo tabuk sela mala kanjak ta buri ba bothai thaisini ta norok bahima tongkha khum rok no nugui bahai khatok tongna ma tong norok comment khaisadi ani video no norok puijon sini paithak jora naitongdi hingke tei like share comment bo khainai jotono hingke norok ni support nango ang tei nasidi norok jotono khum kwbangma besibak omo hai no bangkok o jaga o pada bahar hinui mano kai phantok rok kayu bo sini nok mani phalok mukhe mogadam bubar bari tongkha iko yang gangkai ko khumrok jotono yang mokai jakumura rok kayo thali rok hingke muya rok bini wandal muya rok tongo wason muya rok hingke bobo ang iko mokai sini malik rei yang ka phantok rok moso rok mukitong rok thakitong kwbangma kajak mokai moso hingke ani video ron paithak jotono hambai tata.